ሰላም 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 ሰላም፣ ከመይ ትኾኑ? ደሓን ዶ ውዒልኩም? ዋል ሓበሻ ኤዱኬሽን ሎማዓንቲ ገለ ሃለው እንዳበልና ገለ ኢና ረኺብና፣ እስኪ ሒዝናልኩም መፂና ኣለና። ተኣምር እዩ። ብትኽክል ክትሰምዕዋ ደስ ይብለኒ እዛ ቪድዮ፣ ከሪአኩም እየ፣ ሸር ገብረልኩም እየ። ወርሒ 3 ዕለት 14 ነዚ ልክዕ ናይ ትራምፕ ዘጋጠሞ ጉዳይ፣ ብእዝኑ ከም ዝህረም፣ ካልእ እውን ቁጠባ ናይ ኣሜሪካ ከም ዝወድቕ ዝንብሎን ንፈርሆን ዘለና እዩ። ሓደ ሰብ ተዛሪቡ፣ ስቲል እውን ካልእ 350 ሚልዮን እውን ዋል ሰባት ክሞቱ ወይ ከዓ ክሳቀዩ ከም ዝኾነ እዩ ዝብል። ሶ ከመይ ኢሉ እዩ ማዕረ ክንድኡ ተነቢዩ? ዋላስ ትንቢት ዶ ክንብሎ? ኣምላኽ ነጊርኒ እዩ ዝብል። ዋ እዝኑ ክህረም ምዃኑ፣ ክዕወት ምዃኑ፣ ኣብዚ ናይ ምርጫ እውን ክዕወት ምዃኑ፣ ስለዚ እዝኑ ተሃሪሙ ወላ ሓንቲ ይከውንን እዩ። ኣብቲ ኦፊሱ እቲ ረሰሽን ወይ ከዓ ውድቀት ናይቲ ማርኬት ምስ ኣጋጠመ ክበኪ ምዃኑ። I don't know. Let's listen together ኣሕዋት። I'm kind of ኣነስ ኣብ በቐሺ መሓሪ ፅቡቅ ገይሮም ፀሎት ገይሮምልና እዮም ዝብል እሞ ኸላስ እስኪ ንስማዓዮ ብሓንሳብ። I was kind of surprised. ኒውስ ኒዋት እውን እቲ ገለገለ እውን የምፅዎ ኣለዉ። ንስማዓዮ ብሓበራ። ተኣምር እዩ። I don't know what to say. Let's get it, let's back together ማለት እዩ ኣሕዋት። ኦኬ፣ በቲ ናቱ ቪድዮ ክንጅምር ኢና እሞ፣ so ልክዕ ሕፅር ዝበለት ቪድዮ እየ ከርእየኩም። እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ? If you want እቲ ቪድዮ ክትርእይዎ ተደሊኹም፣ this is that is three prophecy ዝብል ርእስቲ ንህለኩም ኣብዚ ኣሎ። This is the one you can see. እዚኣ ቪድዮ ንክትሪኣ ዝደለየ እዚኣ ንህልኩም ኣብዚኣ ኣላ እታ ቪድዮ ማለት እዩ። ማርች 14 2024 እያ ተሰሪሓ ወይ እውን ሪኮርድ ገይራ። እሳ እያ እታ ቪድዮ፣ ንዓ ንእሽተይ ክንሰምዓ ኢና። ናይ ብሓቂ ገሪምኒ ኣነ ከምዚ ኢለ ድዩ? Let's see what happened. ምናልባት could be true this guys ማለት እዩ። ኦኬ፣ ንስማዓዮ እዚኣ ንእሽተይ ኣና University of Houston, in which protests erupted about this. So they had to cancel the opening ceremony for this. But you have New York and Texas now connected not only by this statue, but by the fact that they both have the Nineveh cities in it where the eclipse is going to pass right through, where it's going to be viewable. Wow, that is amazing. Yeah. This is the guy, yeah, ኩሉ እቲ ናይ ፍልስፍና ንበሎ ናይ ኣምላኽ ኣቢሉና እዮም ዝብሉ ዘለዉ። This is the guy. ነዚ ኢና ፀን ኢልና ክንሰምዖ። I think so ዲያች ገለ እዩ ዝበሃል፣ DIDACHE ስሙ ክትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም ኣብኡ። He's explained that ንሱ ብራንደን ማለት እዩ። Sorry, I think so he's Brandon. ብራንደን እዩ ስሙ። ብራንደን፣ ንስማዓዮ ኣሕዋት፣ እንታይ እዩ ክብል ካብ መጀመርያ ንስማዓዮ። I didn't know that. What the Lord has showed me about So what the Lord, right, what the Lord shows me ኢሉ ይጅምር ዘሎ፣ ኣምላኽ ዘርኣየኒ ተራእይዎ እዩ። I don't know. This is his name. If you search guys, Brandon Biggs ማለት እዩ። እቲ ኣምላኽ ዘርኣየኒ ዝብል ዘሎ ንስማዓዮ። Listen that. About this eclipse is that he said, basically, when I was praying a couple weeks ago, he said to me, he said, "Brandon, I want you to watch Passover. For when Passover comes, there's going to be an acceleration of things, even more so from what it was from Rosh Hashanah to Rosh Hashanah." So from Rosh Hashanah to ካብ ዝሓለፈ ናብ ዝመፅእ ኩሉ ሲ በቃ ኣምላኽ ኣርእኒ እዩ ዝብል ዘሎ ኣሕዋት። ለስ ናይታ ቀንዲ ዝገረመትኒ ናይ ትራምፕ እያ። ለስ He said, "But this will be a time of great acceleration." And he said, "You'll see acceleration in the financial realm." And he said, "You're going to see acceleration in the politics." ኣብ ክልተ ውድቀት ኢና ክንርኢ፣ ኣብቲ ክልተ ሕማቕ ዝኾነ ኩነታት ኢና ክንርኢ ይብላ። ኣብ ፋይናንሻል፣ ኣብ ቁጠባውን ኣብቲ ፖለቲክስን። That's the most important. ኣብ ክልቲአን እየን ከዓ እተን ኣገደስቲ ማለት እዩ። The financial and political ኣብዘን ክልተ እዚአን ኢና ክንርኢ። እዚ ተራእዩኒ ወይ ከዓ ናታና little busy, sorry. So okay, all right, I'll be there. So እዘን ክልተ ነገር እየ፣ እተን ዓውዲ እዚአን፣ ዓውዲ ኢኮኖሚ ኣነን ዓውዲ ፖለቲክስ፣ ኣብዘን ክልተ ነገር ሲ ተራእይዎ ነጊሩኒ እዩ ዝብል ዘሎ። Actually the Lord shows me እዩ ዝብል ዘሎ። Let's listen. And you're going to see acceleration in war. And he told me Oh yeah, yeah, ናይ ኩነታት ናይ ውግእ እውን ሳልሰይቲ ነጥቢ ምፅኡ ኣሎ። Sorry, I just missed that. So ብቁጠባዊ፣ ፖለቲካዊ ኣነን ኩነታት ጂኦፖለቲክስ ናይ ዋርካ እዚአን ሰለስቲአን ኣርእይኒ ኣሎ እብል ኣሎ። He said, "These things are going to, it's like, it's," he said, "For my son's return is imminent." And he told me this. He said, when this happened, when Passover, this time of Passover happened, there would be such a great, is almost, oh, and he told me about weather. And he told me, he said, there'll be great, ዋል ብዛዕባ ወይዘር ከዓ፣ I think so, yeah፣ እሱ ናይ ወይዘር ከዓ ትሪእዎ ዘለኹም፣ እዚ ኩሉ ናይ ንፋስን ህቦብላን ኣብ በዓል ሂውስተን ተኻየደ። ብዛዕባ ወይዘር እውን ይረኣየኒ። ኣርባዕተ ነገር ይረኣይ ኣሎ ኣሕዋት። Let's summarize። ብዛዕባ ፖለቲካሊ ዘሎ፣ ውሽጣዊ ፖለቲካሊ ዘሎ ኩነታት፣ ብዛዕባ ኢኮኖሚ፣ እንደገና ብዛዕባ ጂኦፖለቲክስ ውግእ፣ እንደገና ናይ ዌዘር ኩነታት። እዚ ኣርባዕተ ነገር እዚ ይረኣየኒ ኣሎ፣ ተራእይዎ፣ ተነጊርዎ፣ ብኣምላኽስ ተነጊሩኒ እዩ ዝብል ዘሎ። I'll let you guys፣ ነቶም መፅሓፍ ቅዱስ ትግንፅሉ ንስኹም ክትንትንዎ ኢኹም ማለት እዩ። I'm kind of surprised። ኣነስ ኣቦ ቀሺ መሓሪ ትእመን ስለ ዝበሉንስ I like to go with that ማለት እዩ። Listen this. Temperature rising in Chicago through New York and some of the other areas up. Wow, temperature ኣዝዩ rising ክኾን ኣብ በዓል ቺካጎ፣ በዓል ኒውዮርክ፣ it's very high temperature ማለት እዩ። Temperature፣ ሙቐት ኣዝዩ high ክኸውን ምዃኑ። East. And he said there'll be record-breaking temperatures during this time frame. And he warned me about storms, long track tornadoes. ኣዝዩ ኣዝዩ ሪከርድ ዝኾነ ቅድሚ ሕጂ ተራእዩ ዘይፈልጥ ቴምፕሬቸር ክረአ ምዃኑ፣ እንደገና ስቶርም ንነዊሕ ክረአ ምዃኑ፣ እዚ በዓል ሚሽጋን፣ ኒውዮርክ ማለት ዝብሎ ዘሎ። That's, I don't know. And for the body of Christ to take their authority over these storms, because there would be long, these tornadoes, they'll be the largest tornadoes we've ever seen in history. እቲ ዝዓበየ ቶርኔዶ ማለት እዩ። እዚ ኩሉ ዝባናቆሮ ዘሎ ክንርኢ ምዃንና እዩ ዝብል ዘሎ። Okay. Potentially being long track tornadoes. And then he said microburst. He was talking about 150 mile an hour, 150 mile per hour winds would come out. Oh, 150 mile per hour winds. That's ንፋስ ኣዝዩ 150 miles per hour ዝጓዓዝ ንፋስ ይኸውን ክመጽእ። I guess ከጥፍኡና ደልዮም መስለኒ። ናይ መጨረሻ እየ ክገብራ ደልየ። ኣታ ወዲ ጽናሕ እባ ክንነብር፣ እዞም ደቅና ክነዕቢ። Still, my kid is not 20 years old, man. Come on, stop. I'll call ኣቦይ ቀሺ መሓሪ። Out of these microbursts. And he was talking about taking authority over that and praying over that. But I just saw a great acceleration of things from even from Passover to Rosh Hashanah going into the fall, and that there would be through the United States. And then I saw, that's I seen, I saw you, Pastor Steve. The Lord said he was opening up major doors for you, more than what you realize. And that ንዕኡ ከዓ ርእየዮ ዝብሎ ዘሎ ነቲ ወዲ ማለት እዩ። So ካብ ትሓስቦ ንላዕሊ ነበርካሲ ብብዙሕ ነገራት ተኸፊትልካ ኣሎ። Just is the God thing ማለት እዩ። You are called more into the political arena than whatever you expected. That this would be a season of great promotion with open doors, and that you would go and you would start speaking at churches, and you would have an anointing on you like the old patriots. You said you saw me as an old guy. Yeah, but it was not necessarily an old guy. It was like a mantle of Well, ስቲቭ እቲ በዓል ቻነል ማለት እዩ፣ ከም ዓብይ ተራእይኒ ኣብ ፖለቲካል ኢንቮልቭ ከም ዝገብር፣ ኣብ ቸርች ከይዱ እውን ክዛረብ ምዃኑ ብሎ ኣሎ። So ዓብይ ከም ኣረጊት ሰብኣይ፣ ኦልድ ጋይ ጌርካ ርኢኻ ንኖ ቴክኒካል ንሱ ማለት ኣይኮነን፣ ጀስት እዩ ዝብሎ ዘሎ። ለሲ ንሱ እውን ይረኣዮ ኣሎ። There's something going on in here. Telling people in these old churches, like trying to reform America again, bringing back America. Because the Lord told me, he said, "I am not done with America." Okay, that's a good, stick with it ኣሕዋት። That's a good point. Whatever happen, happen ክኸውን እዩ ማለት እዩ። ከምዚ ዝብሎ ዘሎ እንተ ኢልዎ፣ I don't know. This is God bless America always ማለት፣ God bless the world actually. This is not only about America, it's all the world. So whatever happen ንኣሜሪካ happen ክኸውን እዩ፣ ከጋጥማ እዩ፣ ግን it's gonna be turn back again. This is the point. ከምዚ ኣምላኽ ነጊሩኒ ዝብሎ ዘሎ። Okay, yeah, ርኢና እኮ Great Recession ርኢና፣ 1929 ተራእዩ፣ ካልእ እውን yeah, depression ተራእዩ፣ መዓት ነገር እዩ ተራእዩ ማለት እዩ። ሕጂ እውን ክረአ ምዃኑ እዩ ዝገልጾ ዘሎ። So sorry፣ ዝኾነ ኣጋጢሙ ዘጋጠመን it's gonna be back again, America. It's gonna be turned back again. Amen. He said there's going to be a new wave of patriotism coming out. And that's whenever I saw Trump and I saw the Look this, the new, hold on, guys. Sorry, sorry. All right. So that point ክትሕዝዋ ይደልየ፣ sorry. So it's gonna happen. Dark ከጋጥም ይብለና ኣሎ። Okay, especially ንኣሜሪካ እዩ ፎካስ ዝገብር ዘሎ። Technically ግን ከምቲ ዝብሎ ዘሎ ካልእ ሶርስ እውን ኣለኒ፣ ከባቢ 350 ሰባት ከም ዝሞቱ እዩ ዝዛረብ ዘሎ። The whole in the world 350 ናይ ኣሜሪካ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ሙሉእ ዓለም እዩ። So it's gonna be back again. ክንምለስ ምዃንና እዩ። This is ሕጂ እታ ናይ ትራምፕ ኣብዚኣ ሰሚዕኩም ኣለኹም። The most important ንዓ ስምዕዋ። To be a new wave of patriotism coming out, and that's whenever I saw Trump and I saw a red wave coming out of Michigan. Look that I saw Trump, ርእዮ ትራምፕ red wave ካብ ሚሽጋን መፅእ ከም ዘሎ እዩ ዝርኢ ዘሎ። This is the expression. እዚኣ እታ መግለፂ። እዛ ቪድዮ እዚኣ ማርች ወይ ከዓ ወርሒ 3 ዕለት 14 እያ ሪኮርድ ኮይና ኣሕዋት። I don't know if there is something edit ገይሮም ሕጂ ከእትዎ ተኽኢሎም something, I have no idea ማለት እዩ። ኣብዛ ለንቀነ እያ ትማሊ ደቂ ትማሊ ኣብ ኒውስ ክትመፅእ ጀሚራ ኣብዚ ተኣሽማት almost like 1.6 ሚልዮን ሰብ ርእይዋ። ሕጂ ኣይነበራን ቅድሚ ሕጂ። Everybody እንተሪኢኹም ኣብዚ like everybody is saying that about that video ብዙሕ ነገር ኣሎ ማለት እዩ ሕጂ። So ንትራምፕ ኣብዚኣ ዝዛረቦ ዘሎ ናይ ትራምፕ ዘጋጠመ እዩ ዝገልፅ ዘሎ። And then I saw Oklahoma, and there was embers of people, and they were all on these, they had torches all throughout Oklahoma, and they were raising up these torches that looked like fire, and they were bringing forth a new patriotism upon the nation, and it was coming, it was being birthed. The way he's going, there is something. The way like በዓል ኦክላሆማ፣ በዓል ኦሃዮ ከምዚ ዝኸዶ ዘሎ እዚ ናይ ሕጂ ብዚ ሕልፊ ናይ ትራምፕ ፓትሪዮቲዝም ዝብሎ ዘሎ እዚ ኣልዒልካ ትራምፕ ትራምፕ ምባል it's kind of very bad ሕጂ ብግዜ እዚ ማለት እዩ። Say fight, fight, fight እንዳበሉ እዮም ዘውፅዎ ዘለዉ ሕጂ። እዚ ፈተነ ቅትለት ዝነበረ ብጣዕሚ ንሰብ ከምዚ I don't know ብጣዕሚ ከምዚ ናይ መጨረሻ ኣብፅሕዎ ኮይኑ ይስማዓኒ ኣሎ። ሕማቕ ነገር ሕማቕ ኣካይዳ እውን ይኸየድ ኣሎ። So that's the worst. ናበይ ኢና ክንከይድ I have no idea ማለት እዩ። And it just kept spreading like fire all throughout America, all throughout. ኣብ ኩሉ ቦታታት ከም ሓዊ እንዳተባልዐ እንዳተኸደ እዩ ዝኸይድ ዘሎ እዩ ዝብለና ዘሎ። It's just ከምዚ ምሽ ኣለኩም ንሕነት what happened, this is Trump is Trump በቃ ትራምፕ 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 ጥራሕ እዩ ዝኸውን ዘሎ ሕጂ። And I saw Trump rising up, and then I saw an attempt on his life. Look the point ኣሕዋት፣ ትራምፕ rising up ከም ዝኸውን ዘሎ ያ ርኢና ኢና። ኩሉ ትኽስ በል ካልእ በል ካልእ ኩሉ ኩሉ ከም ዝፈሸሉ ማለት ትራምፕ rise up, he already rising up, yeah, he's come, he's like he's gonna be a president no matter what ማለት እዩ። ስለዚ Trump is gonna be a president according ዋላ ሕጂ ክንሪኦ ዘለና እቲ ሜዳ እቲ ካልእ ካልእ። So he's coming up, he's rising ይገብር ኣሎ። And then ትራምፕ ፈተነ ቅትለት ከም ተካየደ ከማን ሪአ ይብል ኣሎ። ተራእዩኒ በቃ ተነጊሩኒ እዩ ዝብል ዘሎ። Listen ብጣዕሚ እዩ ዝገልፃ ኣሕዋት ረኣይዋ። I don't know ማለት That this bullet flew by his ear, and it came so close to his head that it busted his ear. Like እታ ጥይት መፅያ ናብ እዝኑ መፅያ so close to his head ናብ ርእሱ so close ከም ነረ ear drum እዚ ear drum ንሱ busted ጌራቶ ከም ዝኸደ ትገልፅ ኣሎ። How the hell he's speaking, sorry, ወርሒ 3 ዕለት 14 2024 almost ቅድሚ 3 ወርሕን ገለን ኣከባቢ ቅድሚ 4 ወርሒ ኣከባቢ the day ዕለት 12 14 ድዩ ኣጋጢሞ ንትራምፕ by the way 12 ድዩ? Okay, look this ዳርጋ ኣብ ውሽጢ 3 ወርሒ ቅድሚ 3 ወርሒ ተራእየኒ እዩ ዘሎ ሰብ ልክዕ ይገልፃ ኣሎ። ሸዓ እዩ ዝገልፃ ዘሎ እዛ መግለፂ እዚኣ። It was ሽዑ እያ ትግለፅ ዘላ። Maybe I don't know, somehow tell me about it guys. እዞም ስፔሻሊስት ናይ ኮምፒውተር ገለመለ no edit ገይሮም እትዮም እዮም ክትብሉ እንድሕር ኮንኩም I have no idea. He's explained that exactly what happened. እታ ear drum ናቱ ከም ተቐደደት I know ትራምፕ ተቐዲዳ እያ እሳ እንታይ ኢና ኢልና ኣብ ዝሓለፈ መዝገላ ገይሮምና ኢልና ከምዛ ናይ ዓድና ናይ ኣጣል ወይ ናይ ከብቲ መዝገላ እዮም ገይሮምሉ ማለት ሕጂ he's explained that ኣሕዋ how I don't know, tell me about it. I'm waiting comment ናትኩም ይፅበ ኣለኹ ኣሕዋት። I don't know, is this true? Drum. And I saw he fell to his knees during this time frame, and he started worshiping the Lord. He got radically born again during That's the point. He explained that ምስ ተሃረመ እንተሪኢኹሞ ትራምፕ he was ናብ ብብርኩ እዩ ተንበርኪኹ ናብ ታሕቲ ትሕቲ ኣሽሙ እዩ ተወሪዱ ትሕቲ ቴብል ናይቲ ስፔስ ዝገብረሉ ቴብል እዩ። So that's the time ተሲኡ he's gonna say fight, fight, fight ዝበለ ካልኣይ ተወሊዱ ሽዑ እዩ ዝብለና ዘሎ። በቃ ማለት ካልኣይ ክውለድ ምዃኑ እዩ ከምኡ ምዃኑ እዩ ዝነግረና ዘሎ። Fell down ተንበርኪኹ ወሪዱ ደን ካብኡ ተሲኡ ካልኣይ ከም ተፈጥረ እዩ ዝገልፀልና ዘሎ። That's what the word he said ሽዑ ትራምፕ እዩ ከዓ እቲ energy ናቱ fight, fight, fight እናበሉ ዝውፅእዎ ማለት እዩ። In this time frame, I'm talking, people say he's saved now, but he becomes really on fire for Jesus, for what I saw coming. He's really on fire for Jesus. I don't want to say that. Like, this is how it is. And then I saw people interceding when he, and I see him, I saw him winning the president. Yeah, I saw him winning. በቃ ተዓዊዱ ኣሎ፣ ይዕወት ከም ዘሎ እዩ። በቃ still he's winning too, by the way. It was just doing it. ዋላ እቲ መሪፅዎ ዘሎ ቫይስ ፕሬዚደንት ናቱ ጄዲ ቬንስ እውን ንባዕሉ he's a great senator. I miss my ናተይ prediction, by the way, miss ገይረ። ቪቪክ ሓሲበ ነይረ፣ ኣነ ከምኡ ተፀቢየ ነይረ፣ ግን ኣይእተዎን። እቲ ጄዲ ቬንስ እውን he's smart guy. ኦሃዮ ተማሂሩ ዝወደአ ባችለር ዲግሪ and then ኣብ like የል ናይ ሎው ተመረቐ ማለት እዩ። His net worth of 1 ሚሊዮን፣ 5 ሚሊዮን ዝውንን። By the way, crypto investor, crypto invest ከም ዘለዎ፣ ካብ 100,000 ክሳብ 250,000 ኢንቨስት ከም ዝገብር እቲ ቫይስ ፕሬዚደንት ኢና ኣብቲ ኦንላይን ትሕሪእኩሞ ሰርች ገርኩሞ ንሱ እዩ። He's a super very great guy እዩ። Think so ክህልዎም እዩ ብዚ ክልተ መዓልቲ ምስ ካማላ ሃሪስ ዲቤትን ክትዕ ክህልዎም እዩ፣ ከነምፀ ኢና። So ንዕኡ መሪፅዎ ከም ዘሎ፣ እሱ እውን ኣዝዩ ሓያል ምዃኑ ብርቱዕ ምዃኑ እዩ እቲ መግለፂ ዘሎ ማለት እዩ። Just ይምላእ ዘለኹ እንታይ እዩ ዘሎ፣ ትራምፕ ይዕወት ከም ዘሎ፣ ትራምፕ ክዕወት ምዃኑ እዩ ተራእይዎ ነዚ ወዲ እዚ ተነጊርዎ እዩ ማለት እዩ። Presidency through great, the Lord showed me it would go clear into the summer. Great persecution would come on him through the judges and through the law and all these people trying to sue him and all this stuff. But there would be a stop to it, and there things would start to break free come toward the fall. And then I saw him winning the election. Yeah, he's right. ኩሉ ዝኽስ በል ገለ በል ገንዘብ ሰሪቅካ ዶ ደቂ ኣንስትዮ ዓሚፅካ ዶ ኮታስ ኩሉ ዝነበርናዮ ሙሉእ ንኣብነት ዘለናዮ ስቴት like ካይተረፈ ከይስዎ ነይሩ ኮሎራዶ። ኩሉ እዚ just he stop ጠጠው ኢሉ he's completely free ከዓ ኮይኑ ማለት ቅድሚ ክልተ መዓልቲ guys, like technically officially ናይ ሪፓብሊካን ኖሚኔት ንፕሬዚደንት ኮይኑ ማለት እዩ ቅድሚ ክልተ መዓልቲ። ሽዑ ከዓ ኣናውንስ ገይርዎ ነቲ ቫይስ ፕሬዚደንት ንኩሉ ስዒርዎ ነዚ መፅዩ ማለት እዩ። So እንታይ እዩ ዝብሎ ዘሎ ዝወዲ እዚ? Just he has something with the God ማለት እዩ። ተሲኡስ እንደገና ወዲቁስ እንደገና ካልኣይ ግዜ ተወሊዱ እዩ ዘሎ እዩ ዝብሎ ዘሎ። There is something on this, guys. Okay. Through the patriots coming out and voting, and then there will be a great economy crash. That is the point. ካልኣይቲ ነጥቢ ከዓ እተን ዝበለን ኩለን it's going to be a great economic crash ይብለና ኣሎ። It's going to be a great economic crash. Great economic crash መዓስ ኣጋጢሙ እንድሕር ኢልና፣ I was kind of a little search ብዛዕባኡ። Great Depression ዘጋጠሞ 1929 ክሳብ 1941 it was great bad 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 crash ኣጋጢሙ። Stock market crash, banking panics and financial crash ኣጋጢሙ ነይሩ። So he said like እዚ ወዲ እዚ ዝብለና ዘሎ great economic crash እዩ ዝብለና ዘሎ። Great economic crash is just now ሕጂ እዩ ክመፅእ ማለት እዩ ኣብ ግዜ ናይ ትራምፕ ማለት within 4 years እዩ ዝብለና ዘሎ። So is it true or not? We'll see what happened. Saw they had a great economy plan, a crash worse than the Great Depression. And The worse than Great Depression ማለት ኣሎ። The worse than Great Depression ክብል ከሎ ከምኡ ዝበልኩም Great Depression was 1929 ኣብቲ 1941 ዝነውሐ ዘጋጠመ the worst ኩሉ financial the whole the world ዘጋጠመ world economy ኢና ንዛረብ ዘለና ኣሕዋት። It's not only in America. ከምዚ ከም ዘጋጥም ካብኡ ንታሕቲ ዝኸፍአ ከም ዘጋጥም እዩ ዝነግረና ዘሎ። So I don't know. ማይ ዝገርም ዋብራ ጀወርግስ ዓድና ከድሕነና እዩ ድሓን። At least ብሂወትና እንተነቢርና እስካልእ ዝበዓል ይፈልጥ ዋላ ውሰዶ ማለት እዩ። መሰብትስትሮ by the way, please comment me እዚ በቃ እዚ ከመይ ትርእይዎ? I don't know ከመይ ይረአ። I need this video ከማን ነቶም ትንተና ናይ ሃይማኖትን ናይ ገለን ዝገብሩ ከማን I don't know እቲ መፅሓፍ ቅዱስ please ናብኦም ክትበፅሕ ደስ ይብለኒ እዛ ቪድዮ። ብከመይ እዮም ዝርእይዎ እንታይ እዮም ዝርእይዎ ማለት እዩ። Let's see what happened. And the Lord warned me about this. It would be a great ኣምላኽ ሲ like warn መጠንቀቕታ ሂብዎ እዩ ሂቡኒ ይብል ኣሎ። Dark time. But I saw paddles coming upon him. Dark time ክመፅእ ምዃኑ እዩ ዘሎ እቲ paddles ዝብሎ ዘሎ። America's soil like a shocking of the soil. And I saw Donald Trump praying in the office of the Look this. እቲ ዳርክ ከምዚ መሬት ክንቀጥቅጥ ምዃኑ እዩ ዝነግረን። ዶናልድ ትራምፕ ወይ ከዓ ትራምፕ future president መበል 47 pray ነው ኦፊስ ኣብቲ ዋይት ሃውስ ኮይኑ ጸሎት ክገብር ከም ዝኽእል ክጽሉ ከም ዝኾነ እዚ ይርአ። እቲ ናይ ትራምፕ ዝሓለፈስ እንደን ከዘጋጥሞ ዝኽእል ማለት እዩ። Oval Office, and he was weeping before the Lord with his hands on his head like this, but he was weeping. So ኩሉ ንብዓትን ማይን ተሓፂቡ ከምዚ ገይሩ ጸሎት ይገብር ክገብር ምዃኑ ኣብ ኦፊሱ ኣብታ like White House እዩ ዝነግረና ዘሎ። If this things happen, this guy is something. If he said it, we have to follow ማለት እዩ። And there was ministers and people. I don't know if they were senators or Congress people or whatever. I just saw them pacing and back. So ይሪኦም ኣሎ እቶም ኩሎም most probably senators ክኾኑ ይኽእሉ እዮም። እቲ ኩሉ እቲ like, you know, House representative ክኾኑ ይኽእሉ፣ senator ክኾኑ ይኽእሉ። Just ንሶም በቲ whatever ናይ White House ክኾኑ ይኽእሉ። ንሶም ናብቲ ናብቲ ይብሉ ከም ዘለዉ፣ ንሱ ግን ንብዓት እንዳነበዐ ጸሎት ከም ዝገብር ዘሎ ደኒኑ ገለ መለ እዩ ዝረኣዮ ዘሎ። ኣምላኽ ይነግሮ ኣሎ ከምኡ ከም ዘጋጥሞ ማለት እዩ። Back and forth inside of the White House. And sorry, the, what is the White House, but it's the Oval Office. Yeah. Oval And they were interceding all inside there, and I could feel the presence of the Lord so strong on this. And then I could see that darkness that was the heaviness upon America with the financial crisis of what I saw coming. It started to lift above the trees, and I saw the blue and the things coming back out in the green times. Well, I'm glad. At least ኣብ ትራምፕ ከሎ ክትውዳእ ምዃና እያ ዝነግረና ዘላ። At least we are hint ኣለና ኣብ ውሽጢ 4 ዓመት እያ ማለት እዩ። By the way, it's like in 4 years ማለት እዩ። ከምዚ ናይ Great Depression ካይከውን from 1929 up to 1941, this was like years and years. So at least we are okay. So ትራምፕ ኣብታ ኦፊስ ን5 ዓመት እዩ፣ sorry, ን4 ዓመት እዩ። Then ኣብታ ናይ 4 ዓመት ሽዑ ክነብዕ እዩ፣ ሽዑ ክጽሊ እዩ። ትራምፕ ጸልዩ እንደገና ሽዑ እቲ it's gonna be America come back again, just the blue revolution. It's like in its back in again. Did I say blue revolution? I'm sorry. Okay. It's gonna be back again ማለት እዩ። So ተመሊሱ እቲ ትሪ ንላዕሊ ክድይብ ይብለና ኣሎ። So is this ትንቢት? Come on. እዚ ናይ ቁጥቋጥ ናይ ሃዘሞ ጌርካዮስ በቃ ላዕሊ ክመፅእ ሕራይ እስኪ። Well, let's see what happened. ተመሊሱ መፅእ ማለት እዩ። So ክዕረ እዩ። እቲ እንጸላልዩ ነበረ፣ እቲ ዝደፍእ ዘሎ ኩሉ maybe እዚ ዕግርግር ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ኣሕዋት። It's a lot of ዕግርግር the whole in the world ዘለና እዩ ነው that geopolitics ኩሉ እዚ፣ I hope ይቕንጠጥ ይኸውን ማለት እዩ። Maybe ሲ ትራምፕስ ኣምላኽ ዝለኣኾ ሰብ እዩ ማለት እዩ። ኣምላኽ ዝለኣኾ እዩ ትራምፕ ዝኸውን ዘሎ ኣብታ ኦፊስ ማለት እዩ። Okay. And good times coming back again, but the Lord said it would be forth a time of a season of a shaking. Well, time of season of shaking. ሕጂ እንታይ፣ it's kind of shaking, some correction ከምቲ ንብሎ ዝነበረ ክልተ ነገር ከጋጥም ይኽእል እዩ ኣሕዋትና ንብል ዘለና። Due to this federals, they are doing federals ነቲ ኢኮኖሚ ብጣዕሚ ይፀቕጥዎ ከም ዘለዉ። At the end of anything what happened፣ መስከረም by the way rate cut ኣለዎም። መስከረም rate cut ክህልዎም እዩ፣ ክጅምሮም እዩ። So it happens። እዚ ኖርማል ዘጋጥም እዩ ኩሉ ሻዕ። According to the data, according to the economy, according በቃ ካብቲ ዝነበረ ሶርሳት ዝሕብሮ ኩሉ ሻዕ ነዚ ዝገብርዎ ዘለዉ፣ ነዚ ማርኬት ዝፀቕጥዎ ዘለዉ ፌደራልስ ነዚ ኩሉ ምስ ተወደአ at the end ወዲኦም ንሶም ና other way ክኸዱ ከለዉ፣ rate cut ክገብሩ ከለዉ ኢኮኖሚ ይወድቕ እዩ ጀነራሊ። So ንሕና እቲ ኢኮኖሚ ክወድቅ ከሎ ክልተ ወይስ ከጋጥም ይኽእል፣ ሶፍት ወይ ከዓ ሃርድ ማለት ሲ ኣዝዩ ከቢድ ክኸውን ይኽእል፣ ኣዝዩ ቀሊል ክኸውን ይኽእል። According this guy, according Brandon ማለት እዩ፣ he's gonna be, we gonna shake ኣብ ሕማቅ ኩነታት ከም ንህሉ ኢና። That means it's the hard one ማለት እዩ። So ሓደ ሲዝን ኣከባቢ እንድሕር ኮይኑ እውን it's not long ኣይክኸውንን እዩ። Usually like, you know, 6 months, 12 months ገለ መለ እዩ ነዊሕ ማለት እዩ ዝበሃል። ዋላ ናይ 2008 ሲ ከምኡ እዩ ነይሩ። Not that Great Depression እንድሕር ኮይኑ it's ነዊሕ ዓመታት ነይሩ። So ተመሊስ back again is gonna be back. So they have a solution, they're gonna print money ማለት እዩ። Simple word. Whatever happened, federal is gonna print money. We will have another debt, another ዕዳ ጥራሕ ኢኻ መፃና ዝኽእል እምበር we will be okay. As, you know, who God knows about this ማለት እዩ። And then this guy knows too. It would be a shakening to awaken, and in this, this would basically that he was not done with America. There would be a great revival come, and there's Well, thanks God. Thank you. Thank you. God bless America and God bless the world. So he's not done with America, he's not done with the world ማለት እዩ። ኣይወደአን። ኣምላኽ ሲ still ካልኣይ ዕድል እውን ክበና እዩ ይብለና ዘሎ። Thank you. Yeah, ነታ ዓለም ሲ ኣምላኽ ካልኣይ ዕድል ከዓ ሃበና ደስ ይብለና ማለት እዩ። ኣይወደአን፣ ካልኣይ ግዜ ክንወሃብ ምዃንና እዩ እታ ግምት። It's not all doom and gloom, as we said. The sky's not falling. It's just a time of, it's like people would say, "This is judgment." And the Lord said, "Do not call this judgment. It's not my judgment. It's a correction." There's correction coming. ልክዕ ከምዚ ኮሬክሽን፣ መእረምታ፣ መቕፃዕቲ እዚ ዓይነት እዩ ዝኽእል። So yeah, you guys, I don't want just go all the bit ከምቲ ዝበልናዮ በርባዕተ ነገር ኢና ኢልናዮ። Like politics ኢና ኢልናዮ፣ ፋይናንስ ኢና ኢልናዮ፣ ካልእ ጂኦፖለቲክስ ኢና ኢልናዮ፣ weather። እዚአን ኩለን ኣርባዕተ ነገር ናይዚአን ተነጊሩ ዘሎ ብኣምላኽ። That's the worst ኣርባዕተ እየና the whole the world ከዓ በዚአና ንቅጥቀጥ ዘለና። ካልእ እንታይ እዩ ዝብል ዘሎ እዚ ፊሎሶፊ ዶ ክንብሎ ዋላ I don't know። ካልእ ኣብዚ let me share you guys ኣሕዋት። By the way, just check out the video and then I need you ናብቶም you know ሃይማኖት ቁሩብ ክኸብሉ ዝኽእሉ ሰባት እውን እንድሕር ተሓሊፋ። Okay, see all ጀስቲን ኩሉ እዩ ዝዛረበሉ ዘሎ። ሕጂ ናቱ ቅድሚ ክልተ መዓልቲ ፖስት ገይሮማ፣ almost 402 views ተረኣያ እዛ ቪድዮ እዚኣ ንባዕላ። What his comment? But Trump did say it was God and God alone save him. Yeah, okay, he said that. How do you know what? How do you, like, ኩሉ እንድሕር ኣንቢብኩምስ ከመይ ገይሩ ፈሊጥዎ? Whatever it is, then it's between him and God, only the alignment God. Okay, this is all whatever ከንብቦ ፈቲነ ዓንተቦ። We believe always. So ናብ ናይ ትራምፕ እውን ክመፃኩም እዩ መጨረሻ። So another one, this is the scary one. Yeah, ኣይታ ቪድዮ ኣይወላዕኳን ኣይክውላዓን እውን። What is it? Where you go? Where you go? Yeah, look this. He's saying this, guys, the Lord showed me a plague coming and then 350 million people will perish. Okay. 350 ይኸውን፣ 350 ህዝቢ ሚልዮን፣ 350 ሚልዮን ይኸውን ሲ ህዝቢ ክጠፍእ ምዃኑ እውን ሾው ኣርእኒ ይብል ኣሎ። እዚ ቅድሚ 13 መዓልቲ እዩ እዚኣ ተኣሽሙ ገይርዋ ዘሎ ኣሕዋት፣ ቅድሚ 13 days. So this guy Brandon, if you guys have time, this especially እቶም ናይ ኣምላኽ ገለመለ እቶም you know that's how መፅሓፍ ቅዱስ works, I need you guys to ትንታነ ናይዚ ንደሊ ኢና። By the way, just really, is this what gonna be happen ማለት እዩ። Yeah, ካልእ I'm kind of worried. I would like, I'm following him ክሪኦ ክፍትኖ እየ፣ ግን it's like, you know, ኣፍልጦ ናይ ኩሉ ናይ ተኣሽሙ ዘይብልካ ከዓ ከይባላሸወካ ትፈርህ። So let's do for this, our people who are knows about መፅሓፍ ቅዱስ and then something like that. Yeah, so still ኣነ እኳ ኣለኒ ናይ ኣቦ ቀሺ መሓሪ ዓሌተይ ሙሉእ ጸሎት ገደፍለዮም ከይዶም እዮም። So I'm gonna be okay. So let me show to you guys Trump. I got from በረኸት እዚኣ Trump, what he's saying in here. Look this. From the boss. We need help from the boss. What happened? እዚ ቅድሚ ምህራሙ ቅድሚ ገለ እዩ። Like, you know what will happen, we need help from the boss. ቦስ ኣለና እዩ ዘለና። ኣምላኽ ሲ ልዕለና ቦስ ሓላፊ ከም ዘለና። This word like blowing my head, by the way. ክነግረኩም በሬ ፖስት ምስ ገበራ ትማልስ I was like, even text ገይረ ኣለኹ ማለት ስለለለ I was kind of surprised. Usually ዋላ ቅድሚ ትማሊ ክመፅእ ከሎ ኣብቲ ተሃሪሙ እዝኑ ተሃሪሙ ከሎ ቅድሚ ትማሊ ምርጫ ናይቲ ቫይስ ፕሬዚደንት ክመፅእ ከሎ he's speaking like ብዛዕባ ኣምላኽ ገለ መለ። I have something I never seen. ቅድሚ ሕጂ ሲ 4 ዓመት መሪሕና እዩ ርኢና ኢና። ቅድሚ ሕጂ I don't know ኣነ ድየ ዘይረኣየኒ ነይሩ ሽዑ ዋላስ ሕጂ ድዩ ጎሊሕለይ? I have no idea. ብዛዕባ ኣምላኽ ክዛረብ ትራምፕ ገለ መለስ ሰሚዐ ሓደ the only one ኦባማ ብጣዕሚ ይዛረብ ምዃኑ ይፈልጥ እየ። God bless America ናብ ቸርች ከም ዝኸይድ ገለ ቁሩብ ኣፍልጦ ኣለኒ። ናይ ትራምፕ ኣፍልጦ ኣይነበረንን። Maybe ተጋግየ ክኸውን ይኽእል እየ ኣብዚ። ካብ ሕጂ ግን ረኣይዎ፣ we have a boss፣ ካልእ ቦስ ኣለና፣ ሓላፊ ኣለና እዩ ዘሎ። Yeah, of course he know that. We need help. Yeah, we need help. It's all right to say. Now, they'll criticize me for that. How dare he say that? How dare he say that? No, I'll say it. I'll say it. ከመይ ጌርካ ብዛዕባ ትብላ? And I'll say it. Like, I don't know. This is like, okay. I'll say it. Somebody said to me the other day, "You're the most famous person." Alright, ገለ ሓደ ሰብ ሓደ መዓልቲ ንስኻ ፌመስ ኢኻ፣ ንስኻ ፍሉጥ ኢኻ፣ ንስኻ ሓያል ኢኻ ኢሉኒ ይብል ኣሎ። So like ንትራምፕ ማለት እዩ። What he's answering ትራምፕ እንታይ ኢሉ ክምልሰሉ እዩ ንስማዕ። In the world by far. I said, "No, I'm not. No, I'm not." He said, "Yes, you are." ኣነ ኣይኮንኩን፣ no, I'm not ኢልዎ። ናይ ፌመስ ኣይኮንኩን፣ ኣነ ሓያል ኣይኮንኩን፣ no, I'm not. He said, "Yes, you are" ይብሎ ኣሎ እቲ ካልእ ሰብ ማለት እዩ። No, I'm not. Like, who's this? I said, "No." He said, "Who's more famous?" I said, "Jesus Christ." I said, "Who's the famous?" Jesus Christ. Yes, you're right. Jesus Christ, my friend. So, yeah. You still need help from the boss. I need help from the boss. Like, you know, pointed the finger to the God and I still need help from the boss. ናብ ሰማይ። All right. ኣሕዋት, this is how I don't know. I'll let you handle this. I have to go. Kind of, to me, I don't know. Might be something not right. This is how ከመይ ጌርካ ተኣምኖ መምህር ፋይናንስ ተምሃራይ ክኸውን? You're right. ብዛዕባ ፋይናንስ ተምሃራይ ክኸውን ነው። ተስፊ። This is how ኣሕዋት, I needed that video, somebody, especially as I said, yeah, ትንተና ናይ መፅሓፍ ናይ ሃይማኖት ክገብሩ ዝኽእሉ ሰባት። I need to see this video and then I need to follow this guys, what he's saying, that ካብ ኩሉ especially, yeah, ትራምፕ ከጋጥሞ ይኽእል እዩ፣ ብእዝኑ ክህረም ይኽእል እዩ፣ በዚ ናይ ከበሮ እዝኑ በሲዓ ክትከይዳ ጥይት፣ ድሕሩ ብርኩ ክንብርከኽ እዩ። This is all that true. ከማይ ኣጋጢሙ እንተሪኢኹም ማለት እዩ። ድሕሪ ተሲኡ ክውለድ እዩ ከም ብሓድሽ። That's why he said ተሲኡ ካብ ፋይት ፋይት በለ ማለት እዩ። ከምዚ ክኸውን እዩ ኢሉ ከምፅኦ ከሎ፣ እቲ ኩሉ ትሪኦ ዘለውን እቲ ብጣዕሚ ዕግርግራት ዝመፅእ ዘለውን is very bad ማለት እዩ። ትኽክል፣ everywhere, especially እቲ ናይ ሙቐት ዝብሎ ዘሎ በዓል ሂስተን እውን ርኢና ኢና ኣብ ዝሓለፈ። It's everywhere ከዓ የጋጥመና ኣሎ። So somehow ካብቲ ዝበሎ ካብቲ ዝተባህለ ይረአ ኣሎ። ግን is this all or not? Let's see. ትራምፕ እውን ፕሬዚደንት ክኸውን እዩ ክምረፅ ይብሎ ኣሎ። Very much yes, 90% ተበልኮም ግን ኣይኮነን። ኣነ if there is something ዘይረኣናዮ ነገር ተመፂና ብሕጂ እምበር፣ if it is Joe Biden, I don't think so. Trump, Joe Biden is already done. He's good president. He's been there ልዕሊ 50ታት ነይሩ እቲ White House, at the office. He did that. He has legacy and then he did everything what he can, but it's done, it's done ማለት እዩ። So yeah, I think so. Let's see the predict, what it says. Oh yeah, still 67 cents. So yeah, that's how it is. Still Trump is winning. Okay, what? I'll let you go. And then thank you for being here. I know this video is kind of weird. So let's see what happened. Thank you much. All right. God bless the world. God bless you guys. Thank you. Bye bye.